Ia, ou te muai foi ona faatalofa ma ofo alofa Samoa ia te oe le atunuu pele i le loto. Ia, o le agaga foi ma le faamoemoe i lenei vaega o le afiafi. Malo le folau i lagima, malo foi le faatoatoa, malo le pale, aemaise foi o le saili malo lo tatou atunuu po o fea lava le tafa o le kelope o lo o e maua mai ai foi le tautua, ia, faaauau ma le auaunaga vaivai a le Blue Wave TV i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa ma ofo alofa ma ou faatulima atu, faatalofa atu tulaga mamalu ma tulaga aloaia i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, o a mai oe i lenei afiafi, ina ua 3 minute ua tea nei le itula e 5 i le taimi lea ma le tautua faaauau a le auaunaga, ia, e le toe tau faailoa, aemaise foi o le auaunaga masani mo oe Samoa le atunuu pele. Malo lava le fai o le faiva ua togi lava o se seu ua lagatila. Ia, ua faapulou le tualima, faafetai ia te outou le tautua. Malo lava foi le alolofa ia Samoa ma ona tagata, aemaise foi o le alolofa i aiga, alolofa i nuu, aemaise foi o ekalesia. Ia, aua e tatou tautua o lo o pale feagai nei. Ia, e ui lava foi i le tele ma le anoanoai o le mau tautua, ioe, e pei ona tatou iloa ai, e le gata o le tautua matavela, ia, o le tautua afutoto, o le tautua tuavae ma le tautua tualima, ia, aemaise foi o le tautua upu. E eseese lava la aga tautua, ia e i ai foi ma le tautua lea e taua o le tautua matalilo po o le tautua aitaumalele. E le o nofoi ma nofoia eleele i si o tatou atunuu, ae o lo o faia pea le tautua, o lo o tau pea le ai o lau tautua, e ui o lo o e faamalele ma faaopea i atunuu i fafo. Ia, o lo o faia pea le faiva o le tautua. Ia, ae fusifusi uma age i upu i lalo o le tautua. Fai mai lea o le anava a le atunuu, o le ala i le pule o le tautua. Le ala la lea e ala ai ona ou fia faatalofa ma faamalo, ia, ma faamanusina le upu lea o le tautua. Faafetai lava, aua po o le a lou tiute ma au galuega o lo o ulufao ai lo tatou atunuu i lea atunuu, o lea sikeke, o lea faigamalo, o lea atumotu, o le tautua lava. E leai lava se isi o alu e faamaumau sona taimi i se atunuu po o se galuega o lo o alu ai, e faapea e tafao ai. Ia se i vagana ai la i latou foi lele o la e feagai ma tafaoga, mea tau holidays. Ia e le afaina la lena, leaga e manino lava le mata o le vai ia o oe o lena e te alu e te holidays, e le o faapea o sau galuega tumau po o se galuega faavaitaimi. A o le faamalo ia, e ofo alofa mo outou lea e tautua, tatou uma lava. Po o e nopiai la tumau lava ma fai lena atunuu mou nofoaga, mou sao le toeaina mou oliolisaga tumau, po o lena e te malaga atu ona o ni galuega faavaitaimi, po o lo o e malaga atu ona o ni galuega faakonekarate, po o e malaga atu ona o ni galuega faavaiaso, masina, tausaga, ia po o galuega foi faale-Malo, post foi ia a le Malo ma tulaga faapena. Ia po ua e malaga foi e te nofo mau, faatalofa atu Asiata. Faamalo atu. Amuia foi oe ia. Ioe, amuia a outou. Ia nai nisi foi o aiga e le o toe taumateina, e le o toe tau faailoaina, o lea ua tatou i le vaitau foi lele ua amata ona faagasolo mai i latou sa manuia i le quota. Amata ona faagasolo mai nai aiga foi ia lea ua maea foi ma maua o latou pepa faigaluega, ua maea ona fai o latou visa, po o visa faigaluega po o visa nofomau ua autovaa mai, ia po o i inei po o Ausetalia po o fea lava. Ia, afifio maia ma tala mai o au. Malo lava ia te outou. Ua agai ai le tatou faamalo ona o le tau tulitulimatagauina o le upu lea o le tautua. Faafetai Samoa le saili malo i lenei vaega foi o le aso. Ia, o outou paia ma outou mamalu o sa foi ma faiga, ia e le mafai lava ona aloalotuagalu le polokalame. Ia e le o sou augata foi. Ia ae e i ai le talitonuga o Samoa, se o le atunuu e autalagata, o le atunuu e iviivia. Pei lava o le faatusaina foi i le ivi a i'a, ia e le mafai lava e se vave ia ona autalaina. Taoto ia faamaene o le alititai, taoto faamaene o tai loloto o tou sa ma faiga, ia o le a le aofagaina i se faamatalaga vaivai a Asiata ma le polokalame. Ia ae aumaia ia le suafa manumalo o Iesu Keriso tatou te feofofotai mo tatou faamanuia ai, mo tatou faamalo ai le isi i le tasi e tusa ai foi o lenei afiafi. Aso 16 o le masina lona tolu o lenei tausaga 2023. Ia, o lea foi ua amata ona tatou, ua tatou tuvae i le ogatotonu o Aperila. Ia, oi o Mati, vai le tau vavega, ua tau vave le lilo asiaka ia masina. O lea ua tatou tuvae i le ogatotonu o lenei masina. Ioe, ia ua folau tatou. Toe 2 lava masina, ia tatou oo i le afa o le tausaga. E matautia le tulaga lea ua i ai. Ia, e i ai foi la le taimi e te nofo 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 ma e nofoai i mau polokalame, e te te'i lava e te toe faasaga atu i le kalena, ua uma po ua afa le tausaga, a o lenei lava e taulagi ma tau fuafua au polokalame. Faatalofa atu ai la ma ofo alofa atu ai ia te outou uma. Faafeagaiga taulagi, so o se faifeau lava ma se faletua fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou atunuu. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu ia te outou i lenei vaega o le afiafi. Ia, mai nai o tatou tama matutua ma tina matutua, seia oo lava foi i le malosi i le au tinifu ma le au tupulaga lalovaoa, aemaise foi o le au talavou o le malosi o nuu ma ekalesia, malo lava ia te outou le soifua manuia. Faafetai foi i lenei aso. O le aso lenei o le aso foi lele i totonu o matou Niu Sila lea e matau atu ua o se aso foi lele na solo tetee ai faiaoga. Faiaoga uma i totonu o Aotearoa nei. E pei o le faatātā lava ia o faiaoga foi e primary school tulaga lua, ae pei ua opogi uma e faiaoga. Silia le 50,000 le tele o faiaoga ia sa solo tetee i le tula strike, tulaga foi lele o lenei aso. Ona o le faagaulemalie lava foi i fuafuaga ma tulaga i a latou i totogi ma tupe maua, aemaise foi o le siitia ai o le tamaoaiga. Ia ua outou silasila la, ae tatou te le i faatalofa ia te outou i luga o le polokalame. Ia o nai mea na i totonu o matou, ua matua fiafia ai la ma isi tamaiti, ua pei se aso holiday ai foi lenei ua le o ai i le aoga. Ia mo tatou la lea e tele ina pepese i le pese lea fai mai o Samoa ua matitiva. Ia ailoga ua au ni tou matitiva i le savavali i le auala ma solo tetee. Ailoga ua au le tou, ailoga ua au le tou mau ma le tou tetee ma le tou oi i le tulaga foi lele o le tapogipogi ai o faleaoga ae o e savavali. Ia ua outou silasila mai la ia Niu Sila. Ia e le o Niu Sila atoa na o se vaega o faiaoga. Ia o le mea foi lea, ia leaga e tele nai au uo faiaoga. Ia, ou te le iloa foi i susuga i faiaoga, o le Moa, o le Moa o lau tama o Fiusemo, faiaoga ia, ioe, Timo Morisa, ou te le iloa, na tou i ai i le solo lea ananei. Faatalofa atu i ai. Ia, e solo lava ma usa au faguvai, atu ai foi. Talosia ia ia oooo i aai o finagalo ma loto aemaise foi o i latou o lo o lipoia upufai o Malo o Niu Sila, ia, ina ia oo i ai latou mau e tusa ai foi ia ma latou faatagi. A tou fesili mai pe fetaui, ia te au, se o le a le mea o le a le mea o le a le fetaui ai? A, o le a le mea o le a le fetaui ai? Ae se i tatou o muamua tatou faamalo, ioe. Ae talofa ma ou faalofa atu ia i le susuga ia, ou te fai atu loa e pasi. Ryan, can you just put down the, ua ou fia faatalofa, yes, Motuloa Maulolo, faatalofa atu ia ia Uncle Motuloa Maulolo le mafuta mai, ia leaga e faigata o oe o le lau susuga Tuisamau, ioe, o le matua o le faletua Masaga, vae atu le paia o le aiga Sa Gau i Faleai. Ia, aua lolu e toalua Fata ma Maulolo, Agaga i tulafale. Ia, malu ia te oe Tuisamau, faatalofa atu. Faatalofa foi i le tofa i le Vaimalae, Siataeliu, o a mai lau tofa i le suafa. Ia, ua maua tala o lo o mau lou faiva ae tele ina e le asiasi mai. Ioe, e le lelei foi se suafa ae le lima tatala i ni ana i'a o lona faiva. E ese lava le faiga o le aiua lele ia. Ae talofa atu i lau tofa po o le uso, tulou le suafa, ia aemaise foi o le faletua ma le nofo i alo. O le afioga ia Leuluaialii, talofa, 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 Leuluaialii Luisa Fuimaono, Vaafusuaga AU. Ae talofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o le tapuaiga mau ma le tapuaiga foi, aemaise foi o le maimoaga i lenei vaega o le afiafi. Tupua Laufali Lino Faimasasa Sulusi, malo le mafuta mai. Ia, le gata i lea o Rangi Tanuvasa, malo le soifua manuia si ou uso. O a mai, o a mai le faiga o le ta tiava i lenei taimi. H Faletanoai ma le tou mafutaga, ofo alofa atu Asiata le gata i lea o si ou tuafafine ia Mati le Pule. Le mafuta mai i ina i Laguna Niguel. Oh, o sao alii le pronounce ina o nei mea. Ioe, faasao mai pea, ae aua ne i tou te tali ai i sese atu se. Oscar Nao, konnichiwa. O a mai oe le tuafafine. Ua vaeseuga foi aso, o Tokyo, o Tokyo ka ua Oscar. Yes. Si, sao lelei lau. Ia, le gata i lea o le fetalaiga ia Levao, Toalei Matapula Iulio, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Tootoo e faitau i ai le usoga Puleono i Salafai. Faamanuia atu foi lenei aso ma faamalo atu i le afioga i le Faaaloaloga po o le Tama Matua. Ia, o le laau foi na fausia, le afioga ia Misa Nae Fuimono, Pita Nae, Pita ana, ia, i le faimalaga mai totonu o Aotearoa nei i tulaga foi o siaki ma le asiga foi o le fanau, faafeiloai atu ma ofo alofa atu. Ia, aemaise foi o le tama ia Vaoliko, si ou tama ia Vaoliko lea e mafuta mai i ina i Pakuranga, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Fuaifale o Salevalasi, James Siau, Fuaifale o Salevalasi. Oka le manaia, ioe. E sau lava i le suafa pe se suafa o se kama mai Apia. Ia, manuia le faasausauga i lenei vaega o le afiafi. Alofa atu Asiata ma le polokalame i si ou uso Asia Mani Tofilau ma le mafutaga, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Aemaise foi o Tupou Moehofo, ioe, Laumau Manuma, le mafuta mai i ngā i Barstow, California, i lenei vaega o le afiafi. O le manaia foi ia o nei mea o le fai o le polokalame ma e faatulima ma e ofo alofa atu. E uma ae foi ia au, ma e le oo ai foi i nei atunuu. Aua e le oo foi i atunuu nei, ae ua matua lelei ai ma lau pronunciation, a? Ua lelei ai ma lau talanoa. A? Venu Aiolupo, faamalo atu le polokalame i lenei vaega o le afiafi, e le gata i lea, ia, o le afioga i le Faasesena, le afioga ia Niupulusui Ieremia Tevaga, o a mai? Malo lava le faatoatoa, malo foi le onosai i lenei vaega o le afiafi. Sao lelei ia le fetalaiga ia Levao, ioe, o le tofa i le Vaimalae ia Asiata po o le susuga ia Eliu. E tautiga foi le mafaufau i le isi taimi foi lele pei e vaavaai atu o sisi mai ana i'a, se o vili mai lana ofe. Ia ae le iloa foi se tautai pe a le tufa mai se i tofo le atunuu. Faamalo atu i lenei vaega o le afiafi. Tavita Sui Faatau, faafetai le mafuta mai ia i le polokalame i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Finau Siomeli, faafetai le mafuta mai. Ulufia Fausia le Niu, o faafetai, ioe, tamaiti o Tuisamau, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Jake Fiu. Fola Folasa Leite, Fio o mai Gatoloai i luga o le polokalame. Malo atu, faafetai atu Asiata ia i le maimoaga foi aemaise foi o le mafuta mai luga o le polokalame. Tinei Upu Reid, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Pona Milo, ia ma le tou mafutaga. Viko Sausoo, ia faatalofa atu le polokalame aemaise foi o Nuuse Monutafa. Ia o le afioga i le Samuele Oi, Susuga Loli, Punefu Peni, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Kin Saia, Danny Jenny Asoge, ia ma le mafutaga le gata foi lea o Lotoa Penaia, ia ma le tou mafutaga i lenei vaega o le afiafi. So, ua asiasi atu i luga o le tatou YouTube channel. Nuu Ausala Robati, faafetai le mafuta mai. Ioe, i lenei vaega o le afiafi, le gata i lea o Rob ma le tou mafutaga, ia faapea foi la Chris, ia aemaise foi o Itu Malae Lilo Maiava, faapea Selenium, ofo alofa atu Asiata mo outou i lenei vaega o le afiafi. Manaia ia o se mataupu lea ou te manao e uma fai ai le tatou faasoa, e afe i ai le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ae momoli lau faamalo ma le agaga faafetai tele i le tatou Tasi Market. Susuga i le faafeagaiga ia Reverend Toleafoa Tupai Lavea, aemaise foi o le faletua ia Helen, ia, mo le lagolagosuaina o nei faasalalauga, aemaise foi o le polokalame a le Tautai Ae i le tautua ma le auaunaga a lau Blue Wave TV mai lava i le Aso Gafua seia paia le Aso Faraile. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele. Aua ne i galo, tele tatou i'a na ua sau mai Samoa, o le poge, o le alogo, paumalo, faasolo atu i tatou ula ma tulaga uma faapena, lea ua toai taunuu mai ia tatou i Aotearoa. Aua foi ne i galo, o lea ua maua se taimi foi, ia ona oo mai laia e faailoa atu a tatou meataulima mai Samoa i se tau matuā taugofie lelei mo oe Samoa, aemaise foi e ese le mamapo ma le mamafi o lo tatou atunuu, tulaga o tatou tu ma aganuu, lea faatoa uma nei atu lava le Polyfest lea sa feagai ma le ma fanau aoga. Ua moomia ai lava tulaga o oloa nei. Le afioga ia Ia Mafana, Fainuu Lelei, ia, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Rebecca Eteuati Veavea, aemaise foi o Naseri, Toalo Talaia, le mafuta mai luga o le polokalame, aemaise foi o Mike Taala, faafetai tele ia te outou uma. Share le tatou polokalame. Ioe, tago e omi le share o le tatou polokalame. Ia, aua foi nisi o i latou o le a le maua i lenei taimi, ae toe maimoa mai ai i se taimi. Lea and Mikaele Schuster, talofa, siata mafuta atu i Kuiniselani, Ausetalia, manuia le polokalame. O, ka le manaia. Outou uma o lo o mafuta mai ia Ausetalia, faatalofa atu Kuiniselani, Sini, o Melepoge, Canberra, ia, o Darwin, o fea lava, o Cairns, ia, o fea, Texas. Ia, o fea lava, ia, so se keke, alofa atu, a siata mo outou uma. Faatalofa atu i si ou uso a loia, ioe, susuga i le Vaimalae Tofa i le Suafa, Asiata Atinae Vaai ma le Faletua, le Afioga ia Fonoti Mara, i lenei vaega o le afiafi. O a mai, o a mai le tatou pitonuu i ina i Waterdown. Faatalofa atu ma le agaga fiafia, aemaise foi o luga o le polokalame Filipaina Alesi, ma outou uma lava. E le gata i lea, ou te fia afea e faafetaia le Pacific 40 ma le tou auaunaga, le Talofa Voucher, aemaise foi le Digicel, le susuga ia Leaupepe Talai Junior Lene, ia, ma le faletua ia Falute, e le gata foi lea, o le Samoan Tourism Authority. Faafetai tele i le lagolagosuaina o tatou polokalame faapea foi la le Maota o Samoa. O le a tatou o atu i le tatou malologa. A foi mai le tatou malologa, ou te fia faafeiloai i le tatou kuka lea ua tapena mai e le tausala ia Pea. Maea le tatou, nai vaega ia o le tatou polokalame, a vaea lea o le vaega lea, ia ona tatou o sao loa se i o tatou faasoa, ia aemaise lava o sina tamai update e tusa ai o le case foi lea lea ua toe avatu i le Ofisa o Faamasinoga e toe tagi ai le na, na tauva i lalo o le faamalu o le HRPP po o le tofa ia Samau Timani. Ia, o lea ua toe tagi ai ona o tulaga faapea i faatosina e ala mai le road show. E i ai la si tamai ori malie lea lea na manu mai nei e tatou te fia faasoa ai, ia aemaise o nisi o tatou tala mai Samoa pe a maea faasalalauga faapisinisi nei. Talofa lava Samoa, ka foi nei mea lau oko galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tausaili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, o le tatou fai palagi. Felesi lava foi, na o mea felesi a ke maua i le tasi make. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, le kama mai Fiti, talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, le te silasila mai ai, agiagi eseese, malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei le tasi make. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samaga pea. O lo o maua foi le tatou lega, tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava, manatua taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu, maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Talofa lava Samoa, o auaunaga faale-soifua maloloina nei e te maua i le auaunaga a le Pasefika Family Health Group. E latou te faia tui puipui mo le Koviti ma so o se faamai. e latou te faia auaunaga lautele mo aiga, e faataunuuina foi follow-ups i so o lava se taimi. Latou te faia auaunaga lautele faa le soifua maloloina, tulaga i gasegase o le suka, le gata foi lea o gasegase o le faaii tulou, e fesoasoani foi ina ia faaitiitia le taumafa tapaa. Latou te aaoina foi pe kiliva atu medications mo lou aiga. Latou te faia foi social service referrals, food banks, le gata i lea o le auaunaga a le MSD faapea le WINZ. 5 Waimahia Avenue i Manurewa, Weymouth, ia po o le 136 Queens Road i Panmure. A faapea e le mafai ona e afio mai, e mafai ona matou o atu i lou maota, pe te valaau le numera lenei o le 0800 332 203. Le Pasifika Family Health Group, number one. Mwah. Talofa! Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa! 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Taimi o le uati lea ua 24 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV aemaise o le polokalame o le Tautai Ae Faiva o Samoa aemaise foi o Tautai Ae ma le Manuia. Ou te fiafia e faailoa atu ma faatalofa atu o lea ua toe foi mai si au mamoe na leiloa. Ia, a le tausala ia pea. Sorry, ke fai kone pe koneki alii o tā mafaufauga. Ioe. Ma o tā agaga, ia, kau le musu le agaga, ua ou tele, ou tele o iloa tele po o ai e malosi le agaga. Ae faatalofa ma ofoalofa atu, ae ta te le i toe atu, e ta te faamalo i nai nisi ia faatoa toai taunuu i luga o le polokalame, aemaise i tagata lea aumai lana request, ae anyways, manaia lou sei, faatalofa atu pea. Ia, ou te faatalofa atu Asiata ia faapea foi le aumaimoa foi o lo o, you know, that have joined us this afternoon. Ia, ua leva foi ona o alu foi, ia, e lea ua toe foi mai. But it's good to see you. Magia lou malae i nei aso. Ia, faafetai ia, ioe, e te, e ke gagalo, gagalo e sau e taga togitogi mai au tala pei e, ae ui o lea, manaia foi ia lou laei toe fiafia lava foi o lea ua toe matau atu o lea ua tatala mai oe e te sau e, oi o lea ua toe maua mai lou avanoa e te sau e fai ta polokalame. Rebecca e te uanti veavea, le mafuta mai i nā i San Francisco, i Amerika. Nga fai lau kala nei pea, e ese lou fiafia foi i ta te faatalofa ma say hello i tagata. E ka ke iloa ai foi ma mea o atunuu ma sikeke ma pikonuu. Pei la o le susuga ia Tapueleele a Toliniu. Le mafuta mai nā i Anchorage i Alaska. Oh, ka. Ioe. Kai mamao. Ia, ma le toatele. Mac Nori ma le tou mafutaga, aemaise foi la Eliu Fuiono. Le fata le mafuta mai Eliu i Victoria, i Melbourne, Ausetalia. Mac Nori le mafuta mai fea. La, la, faamolemole le susuga Siata, e i ai se tou lala o le tasi market i Otara. Po o se mea e taulakalaka mai ai faamolemole. I like, ou te fiafia e tali fesili faapea, ae ta te le i o i le takuka. Ioe. Lea la e tau atu e Pea aua o le tausala ia Pea, o ia tonu lava lea e patino ia ma faalauiloa i totonu o le tatou tasi market. Yeah, sorry, yeah, o le matou lala le e taulatalata atu iā oe o Papakura. Yeah, I'm sure e kaulakalaka foi ia Glenn Innes pe a faapea depend i le location e ke i ai, but nga o, I'm sorry. At this stage, o lea ua na o le Papakura i ngā Great South Road, ia faapea i la tātou lala lea i Glen Innes, ae toeitiiti lava la a fai atu le announcement. Maybe next month ah. Okay, lena la, GI ou te iloa e latalata ai oe. Ia a faapea foi e te sasao le motorway, ia lona uiga o tatou i nai Papakura e pei ona saunoa pea. Ae talofa ia George Leota, le mafuta mai nā i Logan South i Brisbane. Oh, Brisbane. Yes, ka uloa Logan e ese lou fiafia i ai. Iwa e pea ua koe savalivali i lei o Tara. Ae a sale. O ai le isi le Samu Iosua, faapea foi la John Leslie, Ielome Gray, faafetai le mafuta mai luga o le program. E i ai le, e i ai le request le aumai mai ia Lea and Mikaele Schuster. Ioe, ae ta te le i o, e ta te talanoa i lau kuka, ia, aemaise foi la. Fai mai le request a le, a le susuga ia Lea, tina ia Lea. Asiata faamolemole, se pese mo ita, a, ita, o nei ua atoa i ai le 10 tausaga. Talu ona valaau le Atua i si a'u tautoga o Mikaele Schuster, talofa e. Faafetai mo le auaunaga matagofie. Ia, e ui lava foi o le, o se tulaga foi lele e pei e manatua ai se taimi faanoanoa ua le atoa, ia, le mafutaga. Ae o le viiga ma le faafetai e faafoi i le Atua, ia, o lea lava e maua e le, e le, e sounds like o le tina ia Lea. Ah, lea e maua lava e ia le, le filemu o le Atua i lona loto ma le fiafia. Ou te faamalulu atu la Lea, ia ona o le, o, le, o si au polokalame nei, ia seiloga ou te tago e hire le DJ tele o taimi foi lele faatoa maua lea ua, a, ae aoga, ae o lea ua musumusu mai pea, lea la a usu atu le ma pese. Ea, e te finagalo la i ai, e la a usu atu le ma pese lea. E momoli atu ai ma alofaaga, e le lelei ni ma leo. Ioe, e le o maua ni tagata pese. O pea o le tagata faalauiloa, o le tagata faasalalau, o au foi o le tagata faasalalau. A, ae pe paulua ma leo, ia ae o le agaga i tua atu, e fia momoli atu ai alofaaga mo oe le, le tinā foi po o le tuafafine, ia po o le tinā, ia ona o le manaoga foi o lou, o lou loto i lenei vaega o le afiafi, ia lea la ma uso koe le ma pese. Ei, fesoasoani mai susuga i le tiakono ia Makesi, fesoasoani mai le ma pese lea la ausu. Mo le tuai ia ma alofa. Ia ma so o se isi lava o mafatia foi i lenei taimi ona o le valaau a le Atua, ioe, ma tulaga faapena, motusia le mafutaga, ia po o le a lava se vaega, ia o le pese foi lea. Uso mai le ka O omooga sa molia i talosaga, i talosaga, ta nonofo faatasi lenei olaga. A o lenei ua valaauina oe, valaauina oe e Ieova, lo taua leoleo mamoe e musu e, e fo'i atu ma le tagi. Manatua aiga o lo o faatali, o lo o faatali ua valaauina nei oe e le Tupu i le lagi, Tupu o le lagi, o la'u penina, o oe la'u pele tasi. Ia, a le ga. Ke whai kua pei ua savali le 20 tausaga i te le i toe pese. Ioe, no, you know, o le pese a Asiata, no, ke ngofa mafaufau ke loa. We've had two malius, yeah, this week, so ua faigata foi ona ou pese because, you know, ua lagoa foi lou foi ia au lou faagoagoa foi lenei foi pese le ua usu aku, so. Faatalofa atu i si ou uso ia Fata Levave Tamalema'i Lio ma le tausi. Ae le gata i lea mafuta mai i Masterton ia tatou Niu Sila. Le gata i lea, vaivai o lea faatoa sue atu kama pese a lea faatoa feosofi mai kama pese i luma o le tatou. Trump lea ua faatoa oo Trump, Shorty Cap, Aumoasoli. Susuga si ou uso ia Tapu Aumoasoli. Ia, send mai ni tatou pese Tapu. O le mea foi lea lea na oo ki nai ou te pese atu. Ia ona o le tuuumi o au pese ae le send mai se i ta atu tatou pese. Lucas Aso, mafuta atu i Campbelltown, ia, i nā i Sydney, Ausetalia. E kakale ko vea nei. Le mafuta mai Taylorsville. I've been to Taylorsville. Yes, Utah. Oh. I've been to Taylorsville. I ngā i Salt Lake City. Utah. E kaka ngo vai nei atu a, le mafuta mai e, pea ua, ua vai atu po o le mea e ua pasi i luga. Ia ui o lea, faatalofa, whoever is tuning in from Taylorsville, Utah. E vai o iai ua ou manatua. 2003. Oh, God. 2003. 2003. Ia. Na ou oo ai nā, manaia ia. Beautiful, beautiful Mormon Oi, sao foi i yeah. scenery. Ia, ae... O ke vaai fio le komengi lea a Sangele. Ia, e oki le leo pea. Ioe, Ia, sao lelei. Sao Sangele, Sao I'm with you, Sangele. I'm with you. O le matua, o i O ou le te iloa ai. X Factor la, le judge la lea o Sangele. O i ou te iloa ai, e le i alu lava i ni mea o ni aufaipese. Ioe. faifeau le, was that your grandfather, right? Ioe nga faifeau si o tamā. Yeah, ah, father. Vaitolo. See, vai vai faifeau. E, e whakasa, e whakasa. I, e lisi fou. Yeah. I'm a drought. Ah, Fatata, mati matamata, matapuai atu i Salt Lake City. Manuia. Salt Lake City. Wait a minute. Fata, are you for real? Leaga ou te talitonu, o le susuga ia Fata, e originally e nofo mai au mau ma si ona faletua ma si ona tausi i Sydney, Australia. But o le tamaloa, e ua leva na tautua i le Qantas. Oh, Lana okay. galuega, ou te le iloa. I think he's retired, but ka mai a lea e o ma pegifiki foi e staff travel foi e Staff nga le alu ai travel. lunga le business class. Ah. Ia, ae o lena, Lea, I hope e na avatu e, e maleo faalelelei ma maleo paulua. Ia, sina vaimalu foi e faafiafia ai lou loto. Ia, i lenei vaega o le afiafi. Ausage Selesele. Ia, malo lava. Faamafanafana fetaui ma le maliu o si ou auntie Ana nei. Oh, tātou sa tuai. Isa Tofia, love you auntie Lomaga le Vao Iosefa. Oh, talofa e. O le matou, o le matou nuu lea. Aemaise foi la, ia, faamaise le agaga o le Atua i le gasolosolo ai o ao ma le taape o papa, ia, i le afioaga, ia, tulou foi le afio o le Vaai Malae na falefa i ai Tumua, aemaise foi o le paia o le Aiga Samoeleoi. Ia, e tainane foi le afio alo lilo mai ava o tama o le Moomooga i Tuimaseve ma Faanana, ia po o le afio foi o le Sao ia Faanana ma Aiga. Ia, ua laga o lea ua maliu ia le tina, po o le afioga i le Valasi. Ia, faamaise atu la le agaga o le Atua ia, i le tina ona o le valaau a le, a le Atua. Ia, aemaise foi o paia o aiga ma pelega, ia, aemaise foi o mamae. Okay, la ka o le ka kuka laga i ai isi tatou faasoa manaia lea ou te fia manao e. Ae o lea ua outou silasila mai Samoa i le kuka lenei. Manatua o Aso Tofi taitasi. O le, I'm sorry, o le tele o le kuka na sau ma pea. Na uma loa ona tali le sua a le susuga a le afioga i le alii pule. Ia, ma le isi vaega o le matou aufaigaluega, lea ua tuumuli. Ae vaivai le, a, e ui o lea, o le faalifu talo matua pii niu lava. Ia, ma le falai vae, oi mamoe. Mamoe. Fai le sosi, agiagi, ma le, e i le, e i le tamai tofo. Ui o lea, se i fa, let's have a look, e i le video na prepare, po o le faiga e pea, o le, ia ona faamatala la ia le tausala. Ai po o fea foi ke maua ai le taumafa lea faamolemole. Let's have a look. Oka oka e le ii mai o le gao ioe le asuasu mai luga o le manaia o le vevela o le kuka. Ioe, ua matua mataai mai lava Ieremia Faatupu, ioe, o Risco Unutoa, ua naunau tausami, o Luka Seaso ia ua matua naunau ai mai lava. Faapena foi Melusi Paia ma le auvaega lea i luga o le polokalame. Se i e tago e faamatala le, aua o lea ua silasila atu le toatele. Ae se i e tago e faamatala lau faiga o le kuka lea. Asiata, oka, muamua, o le faiga kahi a lenei galuega o le kuka. E fai muamua le faakau ke loa nei. Na ou alu ma ave lou ka, lou ka mai laitiiti lea. O ka, faapea, ke loa, o le gaming o, it's all about the experience ah. Ma o, he oka koe kiki. O ke mea lea ua ou loa ai, le faigata. I kako ki ngā pea, ko o le mea ngā au. First and foremost, a e alu whaakau, aua ne ave lou whāngau. So we got the fresh, I mean, the frozen taro all the way from Samoa, whaakau le māmoe, o ako le o le fale, amaka, saka le kalo, faigofie le, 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 le frozen taro, e le koe valu le kalo, just throw it in, that's it. Ia, o le māmoe. O le a se umi, o le a se umi e ke saka ai le kalo. Ua o le upu moni, e i ai isi o la e iloa faamatala, ae le iloa le time frame. Time frame, for me, because it was frozen, ah, so e le i ai se keimi foi ngale e, you know, to thaw the whole kalo. So about 10 minutes I That's why pe ke vaai fua pe ua kau pala ia le kalo ka kalo nei. So about 10 minutes e, e, e saka ai. And then you pour it out, e, you know, and then after you put the pe'epe'e in, and then you boil it again. I put it back on the oven. So le mea ngā lea ua pala i faapea ia le kakalo, because ngo koe kango koe ku So you just reheat it again. And o le mamoe, faigofie. Yeah. For the mamoe, I pre-cooked it. Yeah, E whaingo, I okay. kango pre-cook i kokongu le, I didn't show that part i ngā pre-cook kokongu le, what do you call it for, for le ingoa O le ulu, lea falai. O le falai, but you marinate it. E. E iai a le special marinate la lea e fai with love. So the special marinate lenga koe i, o le barbecue sauce, o le soya sauce, ai ngai whaonga i le fo i le whangu malosi lenga o kango. Oh. So le whangu malosi la lea, o ke le kau aku la le ingoa. But you will know, e ku e le flavor kongu le mamoe lea. Nga e kango loa, remove from the heat, and then you fry it. E ola e. E ui lava na ou tau nenefu tele i le faamanino i le, i le taimi o le kuka. Ah. Ae o lau faafesili, o le manaia o le taste. Ioe, na tofoina, ia aemaise foi o le faalifu. Ae o lau faafesili ia Pea, o le a le faataua ia te oe o se tamaitai Samoa po o se tinā Samoa? O le a le faataua ua e fiafia ai i nei mea o kuka, aemaise foi pei o lea ua toe fou lou olaga lou toe alu e ke toe kuka? You know, Asiata, le ua uma ona, o le faigata ia le, le nei galuega. Honestly, faatoa ou loa i ke loa ua leaga uma, ua mū lou lima. You know, faiga, fai mai le kalalokiga, e a a pea, faigata le gofokange a ki mom story. But it is. But o le kāua Asiata. O lea la faatoa e realize ina e le faigofie le olaga, ah, le olaga tautua, ioe. Ioe, Asiata, Malo. o whāngau mai a, o princesse, ia, lea foi a, le ua ua alu faapea. O le pele lea lou aiga, it's me. Ai lea la. Never mind, le tāua. Never mind, o lea ua, you know, through third degree burns i lou lima. But le tāua Asiata, telling you the truth, o le mafutaga. Ia. O le mafutaga ma mum. You know, and plus, all, you know, uma loga kuka. Ka e vaaiga o sau, ua fiafia, ua mataʻataʻata. Le gata ua fiafia a Hana o Ryan. Ia. Ia, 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 ia faapea ia, ia. E te iloa le, e te iloa le mafuaaga ua tele ina fiafia ai lau vaega lea. Ua e tago lelei e fai se meaai foi lele a le aiga. Ua Ia. Ua e O le ngā kongo. Ua matua fiafia, aemaise foi o le manogi manaia o le kuka. O le taua, pei ona faataataa lafoga, a o le taua ia. Ia, e faatupu manatu aemaise o le toe fafagu ia te oe le tama ma le teine talavou. E te iloa le faamamafa i le afiafi lenei ae le i faauma le ma talanoaga i le kuka aemaise foi o le tapenaga a Pea. E le taua lou toe alu o ou matua e toe fai meaai. A ngai ke gofogofo ma e fia kenge a ma e fia kama a le fale. Ia, o le faataua na ma le faamamafa. E le aoga lou akaaka mai ma le tele o au a. Ae o lo o mū pea mata tulou lou gutu ma le afi. O nai matua e toe o latou e toe kuka a latou taumafa. A. Ma tau fono oe ma tau, e i ai taua o nei mea te ua tou faapea. Ia, na o le faaali mai o taumafa ma, ae o le lesona, le ala lena lea ou te faaataata ai au tala i si ou tuafafine nei vaeatu le, leaga o le lesona lea e fusi mai tua o nei mea uma, o le tautua i o tatou aiga. Manatua ai le tautua na ou taua i le amataga, e tau o le tautua matavela. O le uiga o lena tautua i le faa-Samoa, na e tau mai lava. E mū mata tulou, e vevela ou mata tulou, po o fofoga, i le tautuaina o ou matua ma aiga. Ia, faafetai la, o lea ua e oo i ai. Lea ua oo. E sao ai vau, e le haigofie. Oh no. Ma e sao lelei lau tala a Asiata, o lea na malaga mai last week ia si ou aiga lea mai Melbourne ma Brisbane. O le mea muamua na fesili mai, faamolemole pea. O fia tofu atu ai i le fai ai fee. It's been a very, very popular dish, Asiata. E oo foi i le maliu lea na ou alu ai i le loku mamoga lenga about 2 days ago. O le tinā matua lea fai mai, pea māngai le polokalame o oulua ma Asiata. o le fai ai fee lea, o le a le ingredients. But it is that, it's all about service to my parents as well. I lea ua ou lagona foi, e faigata tele ia le galuega si ou tinā foi, i le tausiga foi o matou le whanau, faapea ia, ia dad, but... Faamata, faamata lau fesili mulimuli ae le i faamaea le ta segment lea. Faamata, no, ale ua e fai mai e le faigofie le olaga faa, faa, ia aua o upu faigofie ia, tulou foi le gagana e tatau ona ave sao, o le faafaiava ma le fai, ma le nofotane. Mm. O lea la ua e kofo ai nei mo le olaga faitoalua. E le faigofie alii le tago e fai mea ai a le. Faamata ana faapea e te silafia e le, e le faigata, e te fia faitoalua? Leai. Se mea aiga leaga o le faiava. Okay. E sao e upu pese Mr. Cowboy se le. Okay, what else do we have there before e tate o le malologa? Ia, le tatou tasi market, ia faapea le tatou tasi cafe, o taeao o lea ua taunuu mai i le tatou, not container, we've got a shipment lea ua taunuu mai taeao, o i'a lea ua taunuu mai Samoa, o le i'a lea o le poge, o le fuga, ma le alogo. It is 28 to 95 per kgs. E taunuu mai taeao. Vave atu i le tasi market, Massey, 1/2 Triangle Road, Papakura 182 Great South Road, ia faapea ia le tatou Glen Innes Branch 37 Farringdon. Because o lea ua toatele tagata, o lea ua message mai luga o le TikTok. So if you don't hurry, you're gonna miss out. And this is a cheap price as well. So that's happening tomorrow. E ai foi le tatou special i le tatou Tasi Pasifika Cafe. So please support ia le tatou local and also Pacific 40 talofa voucher. Aua ne i galo le weekend, toatele tatou e manaomia i le tatou service lea o keke. So a i ai se aso whāngau po o se whaipoipoga, so se keke celebration, e maua uma le service lea i luga o le tatou auaunaga lea o le Pacific 40 po o le Talofa voucher. And also whawhetai foi to Maota o Samoa Service Station Property Brokers in Samoa. But I have no other specials. Just a mamoe special. Ia, lena Samoa. Le tatou atu i le tatou malologa, faafetai tele i le tausala ia Pea, manatua tulituli matai mai o Aso Tofi taitasi e susu mai ai Pea ma kuka eseese na fai e si ona tina, oi na kukaina e Pea. Ia, e faailoa ia, ma faamalosia ai foi o tatou tiute ma faiva. Ia, aemaise o le tautuaina o totonu o tatou aiga. Aua ne i galo i te maua uma oloa nei i le Tasi Market. Tatou atu i le malologa a foi mai, fai le tatou faasoa, tusa ai o le mataupu sa ou faailoaina atu i le amataga o le polokalame. We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Now that is beef. You think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. Ia, taimi o le ua tito e 15 minute o le tale o le itula e 6 ina ua maea atu ai le tatou kuka o lenei foi afiafi lea sa tapena mai e le tausala ia Bea Vaetolosemu. Ia, lea na tou silasila mai ai Samoa, o le faalifutalo piiniu faapea le falai mamo. Ooh, tuu i ai ma le sosi pei e sweet and sour ma gaiagiagi, ia, ae molimoli loa e le tamai fagu malosi lea na sorry, oka oka e. Ia, e matautia foi, ioe. Pau lava nei o le saka, ia, pau lava nei o le saka e 10 minute, ou te fai atu o le vave o le faiga o le saka. Ui o lea, momoli le faamalo ma le faafetai tele i le tasi market, ia, ona e tusa ai foi o le tatou kuka, ia, aemaise lava o le tausala ia Pea, ia, aemaise foi o si ona aiga, si ona tuaa, aemaise foi latou fesoasoani foi. Ia, e tusa ai o le toe faamanatuina ona aoao o le kuka. Talofa atu i nisi o outou le faatoa toai taunuunuga o le polokalame. O le faasoa i lenei vaega o le afiafi. Nio Vaavaai, faafetai le mafuta mai, ia, ae aemaise foi o Joe, ia, le mafuta mai na i, le mafuta mai tatou, Joe and Stu, le atigaga, ia, tamaiti o le laumua, o le motu i Salafai, ia, Salelologa, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Faafetai le paia o Samoa aemaise foi o outou i latou te share-ina lenei polokalame i afiafi taitasi. Ou te naunau lava i se o se polokalame, ia, a leai ni a tatou Malo e faatalanoaina po o ni tatou Minisita, ia, e faaaoga foi lena vaega e tatou te talatalanoa ai ma faasoa i se i ni nai mataupu. Ua ou manatu lea, se i toe afea lava i le afiafi lenei tatou faasoa ai i le mataupu lea ua toe oo i le Faamasinoga i le va lea o le sui na manumalo mai le faiga palota a Vaimauga numera 3. Lea la outou silasila mai i le article lenei na aumai i luga o le Samoa Observer. Faafetai ai foi ia i le auaunaga a le newspaper o le Samoa Observer, lea ua toe aumai ai le tulaga lea. Ma o lea foi sa outou silasila atu i le fono a le Palemene ina ua faamaeaina le aso ananafi. Ia le tulaga foi o le toe tulai tulai ese atu ai o le afioga ia Lautimuia Afoa Vaai, e, ona o se tulaga na faailoa atu e le Fofoga Fetalai ma tulaga ua i ai i le mataupu ua toe foi nei i le Faamasinoga, ona o le tagi a le fetalaiga ia Samau Timani le sa tauva i le fua a le HRPP e tusa ai o ni faiga faatosina ua solia ai le Tulafono o Faiga Palota. O le mataupu la sa ou taumafai i le aso lenei e saili atu se avanoa ina ia mafai ona faatalanoaina ai ia le Afioga ia Lautimuia. Ia pe o se avanoa foi, ia ona o le leo o se fesootaiga e tusa ai foi o se finagalo o le faautaga ia Samau. Ae ina ua maua se avanoa e talatalanoa atu ai i Samoa i le sooupu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea la ua manino mai ai le mata o le vai i le auga moni lava o le mafuaaga o le tagi lenei, ia po o le su, po o le a lava le upu e faigofie ona, ona manino ma malamalama ai. O lea tagia mai, o le road show, o le mafuaaga o le faasea po o le tagi lea ua tuuina atu e toe luiina ai le faamaoni o le faigamalo, o le manumalo ai o le, o le Afioga ia Lautimuia, e mafua mai i le faalauiloa foi lea le masani ai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei lava foi ona atagia mai le tulaga o le faiga palota tele, o le latou road show po o le faalauiloa lea e latou te malaga atu ai i tua i itumalo ina ia faamanino ma faailoa ia manulauti, ia ae le gata foi i lea, ia o a ni a latou foi taiala ma ni vaega e mafai ona latou faailoa atu i le mamalu o le atunuu, o fuafuaga ia o lea o le a faataoto i ai ma lilifa i ai le faigamalo pe a tulai mai ma manuia le tou sui tauva. A fesili la, aisea ua toe tagi ai i lena mea? Aua leaga o lea na tau saili atu faapea au, ma le matau atu, o se isi vaega foi lele ese mai le road show, pe ua i ai foi nisi ua taamimilo i tua o le Komiti ia Lautimuia, tufa le tupe, po o ni mea faapena. A o lea la ua sau le faamaninoga, leai, o le road show. Now, a e fesili mai pe aisea le mafuaaga o le road show, o lea e tagi e tusa ai o se seleni na tuuina atu e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le latou tali faaaloalo i ni faaaloaloga sa faia ma le itumalo. O le faiga o le seleni e $5,000. ina ia faafaigofie ai lau tau matau mai i le mataupu lea e faasoa atu ai. O le tagi la lena, o le tagi lena lea ua ave, e fai mai le mau a Samau ma le vaega o lo o tagi, e le tatau ona avea le tupe lena. Le 5,000 lea sa faapea lea na faamanusina i taimi o faaaloaloga. Ae ona ua vave ona ou taua le vaega lea, ae ou te manao e toe faasolomuli teisi i tua le toe matimatiina o le tatou faasoa, leaga o le taua ua ou manao e aumai faamataupu lautele, o le a tonu lou silafia i le tulaga o le aganuu ma le faa-Samoa e lavea ai mea nei o faaaloaloga. Tatou toe omai laia i le vaega o le faasoa. O le fesili tupito lea i lou mafaufau, e faataga nei mea o road show, e faataga mea ia i lalo o Tulafono o Faiga Palota. Taatia ia nisi Tulafono ae tatou o e suesue pe o faataga ni faalauiloa faapenei i lalo o aiaiga ma Tulafono o Faiga Palota. O le tali, o la e faataga. Na fai lau tamai research nei lava i le aso lenei, ia, i Samoa ma tulaga foi i nisi sa ou tapa ni o latou finagalo aemaise foi i latou i le Tulafono, o la e manino lava, o la e i lalo o aiaiga o faiga palota e faataga ai le sui tauva ona fai ni faiga ia e faalauiloa ai, ae e i ai lona taimi tapulaa. There is a period of time e fai ai. Lona uiga, o la la e tick le vaega lea. Manaia ina ia manino ma malamalama. O la la e faataga le mea lea e tau o le road show. La i lalo o Tulafono o Faiga Palota. O le fesili la lena muamua e tatau ona tali, o faataga? O le tali, i. Ia a le faataga lea na road show faasoloatoa mai le FAST ia i le amataga o le, le amataga o lea foi na oo i le foga a le Malo. Manatua e 5 cases faapenei lea na tagi ai le HRPP e tatau ona faaleaogaina ai nofoa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mai le palota tele, e 5 cases. Ona e i ai le latou mau ua faaaoga tupe e faasufi ai le tofa ma le palota a le atunuu e ala i taimi o faaaloaloga. Avatu ma lui i totonu o le Faamasinoga le mataupu lea, ae tali mai le Tulafono ma le Faamasinoga, o la e aloaia e le Faamasinoga le mea e ta'u o faaaloaloga, cultural exchange practice. O la e aloaia e le Tulafono. Tusa o la e aloaia e le Faamasinoga le faiga. E le o talanoa mai ni amount tetele laiti po o le feoloolo, a o la e i ai le mea e ta'u o le cultural exchange practice. La la e mafai ai ona fai le vaega na ona o le aganuu faa-Samoa e luuluu atu, luuluu mai. E alofa atu, e alofa mai. E le faapea o le alofa mai, ae e faauamalo ma e, a, ma, ma e faatagaleago e pei o le mea lea e fai e le isi toatele. O le uiga la o le faamatalaga, o la e aloaia i totonu o le Tulafono, ina ia manino ai vaega ia. O le isi la fesili foi na tausaili atu nei i le, i lenei aso e tusa ai o le faasoa lea, faamanta o fetaui le taimi lea na fai ai le road show, o fetaui ma le taimi e faataga ai nei mea. O le vaega la e sapela mai e le Tulafono o Faiga Palota, e i ai le taimi faatulagaina e tatau ai i le sui tauva ona fai mea e ta'u o faiga faatosina. E i ai le taimi faataga. E i ai le taimi e faataga mai ai mea ia. Ae e uma loa, o le vaiaso a o agafua ai le faiga palota, taofi loa. Tusa la e tasi lena vaega e tatau ona silasila foi i ai, i ituaiga vaega faapenei. O le aso lea sa fai ai le road show, o le aso Faraile. O le aso Faraile lea na faataunuuina ai le road show lea i le itumalo Vaimauga 3, ae aso 2 o le isi vaiaso, faagata faiga faatosina faaletulafono o faiga palota, aso Lulu loa amata le pre-polling. Tau valivali atu ai ia manino ai lau faafofoga ma i le, i le, i le, i le, i le manaia foi o le vaega tou te faasoa ai i le case lea. Lona uiga la o lea atagia mai i i, o lea e tapui uma e pei o le upu faa-Samoa, o lea ua uma ona tapui e pei o le tala i le tapu a Tupou le Sava, pei o le fetalaiga i Aloalii. Tusa o lea ua uma ona tapui ma pasia o lea e fai, e taalo uma i totonu o le liga. Tagale Road Show, o le taimi na fai ai, la foi e within the time frame. Tick foi la le vaega lena. Ah. Tick foi la le vaega lena. Ona sosoo mai loa laia lea o le vaega e faasoa ai, o le tulaga lea i le pe aisea na ave ai le 5,000. Aua e tusa o le auga tonu lava lea. Le tupe lea fai mai o le meaalofa na avatu e le FAST agai i le itumalo e 5,000. Ia o lea tou te silafia ma ou iloa lautele, o lea tou te faasoa lautele. E mafua i se a ona faia mea nei o fesuiaiga o faaaloaloga, cultural exchange practice. I le faa-Samoa, aua e pei o le anofale lea, o le anoliu lea o le tatou faasoa. O le a sou finagalo? Manatua foi a e toe silasila i le taimi o le faalauiloa lea, na ona uma na fai o manulauti, o a uma lava ia vaega uma manifesto sa fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma faailoa le latou sui lea o le a lagolago i ai ma fuafuaga ina ua faasifo le aso lea, tu mai loa ma le tootoo o le itumalo. Na ona uma fai mai loa ma faaaloaloga. Manatua la, o i foi, ia le malie ia o lea ituaiga iloiloga, e le gata o le atamai faaletulafono o faamasino, ae moomia foi le faatofalaiga i le malamalama i le aganuu ma le faa-Samoa. E le aoga ai la le faamasino, tulou lava foi e le gagavale, ia ae e moi lava, e moomia le faamasino foi e loloto lana tofa ma lana silasila i mea ia i le faamatai ma le aganuu. Na ona uma o le vaega o le road show, tu mai loa ma le tootoo o le itumalo ma teu mai ia le Vaega Faaupufai lea e malaga atu. Ia o le Malo lava lea. Manatua e le faapea o o ona o le Malo, a o la e o latou o le Malo o la e seei i le taimi lenei, le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ina ua tu mai le tootoo ma teu mai ma fai faaaloaloga, sua le Tamaitai Palemia, sua le Sui Palemia, sua le Fofoga Fetalai, sua le Sui Fofoga Fetalai, sua mai le Vaega Faaupufai atoa. Vaega ia. O tapenaga na tapena ma alofa sasaa mai ai le itumalo, e le itiiti ifo i le 10,000 i lau faitau, totoga o sua o teutusi ma mea na auau ai ia sua ma tulaga faapena. Manatua foi, o lea e tau kulikuli atu leaga o le mataupu lea lea ua tele ina faafinau i le taimi lenei. O le vaega la lea ua tulai mai, o le faa-Samoa, o le aganuu, o se faatosina po o se faa-Samoa le mea lea e fai. O lea ua maea le galuega na o atu ai le FAST latou ia, fai le faalauiloa ma mea uma lava. Ae tu mai le tootoo o le itumalo po o le afioaga, leaga o le faaaloalo maualuga e le faigofie ma e le mama i le paia o le itumalo le afifio atu. E ui lava ua tau o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae leaga o lea e muaau atu e i latou ua taua o taitai o le atunuu. Manatua foi Samoa o le ivitu o le faa-Samoa o le faaaloalo. E le mama ia Ataga ma le aiga Sa Ataga. E le mama i alo o le Malietoa. E le mama i le matua ia Tofaeono, Asi ma Patu. E le mama i alo o Sina ma Fuaifale o Salevalasi. E le mama ia Fuata ma le nofo a faleupolu o le itumalo le masii atu o le afioga i le Tamaitai Palemia. E ui lava o la e i ai le latou savali na afua ai na laasia lau o le fo. Ae ona o Samoa e tiu i ona faalagilagiga ae apoapo mau i lana faaaloalo, Mafuaaga lea na ala ai loa ona sagai mai ma le itumalo fai mai, ia, e le mafai lava ona matou tuugugua outou, leaga e faigata ua auautetele lenei aso. Ia o ai foi na iluilu ma talotalo o le a afea eleele o le Vaimauga. Leaga o le mea lea e tupu lea ou te tau, o au ia o le side faaleaganuu lea ou te tau valivalia atua. O le mea lea ua tupu, ua sau foi le mafaufau faapolokiki, ua sau foi le mafaufau faaneionapo, ua tafia ese ai le mea e tau o le saili mamalu. Ia. O le mea lea ua tupu nei, so o se migoi ane lava polokiki. So o se malaga lava fai mai, la foi omai e suetupe. So o se malaga e a fai mai, la foi omai e faatosina. Ae ua tafia ese ai le totoa o lau silasila ma lau vaai i le mea e tau o le apoapo ma uumau i mamalu ma le saili mamalu. O aso ia, o le moomooga faalupe o eleele naumati o nai o matou nuu i Savaii ma nai nuu i tua, a o fea o le a o afea se taeao seia afio mai ai se Palemia i o matou eleele. Ia. Tusa o le, o le faamoemoega lava lena i le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi i le polokalame, o le moomooga lava lena faalupe o eleele naumati, o soo lava se nai afioaga ma nai itumalo e seasea ona vaaia le manuia nei aemaise foi ona afea o latou eleele. O le latou moomooga, po o afea ea se taeao a o se aso seia afifio mai ai, seia o matou faaula, seia avatu sina matou fesoasoaniga. O le matou tautua lava foi lea mo latou. O le mea la lena lea ou te manao foi lele ina ia tatou faasoa, o fea o i ai le anofale, o fea o toe i ai le manaia o lena lagona? O fea o toe i ai? O toe mamafi tatou i le mea lea o le saili malo? O tatou toe mamafi ea i le mea lea o le saili mamalu po o le apoapo mamalu? Pe ua na o le tatou fia mamalu, a o le tatou tilotilo masae ia ma le tatou vaai masei, tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, o le uiga lena lea ou te fai atu ai lau tala. Ua galeleu ua ea faamasinoga. Fai atu foi lele, aemaise lava tulaga nei. Galeleu ua ea. Galeleu ua ea i mea ai o palota. Taatia ia isi cases foi lele le tau faaleaga o isi na mea, e le o lavea i le tatou faasoa le mea lena. Me alu lava oe e tuli lau manu leaga, leaga e i ai lau mau e afua ai. A ou te fai atu o lau tala, o isi tagata, ua le o i le faiga palota ina ia malo. I'm telling you this. Ua le o ona ia manumalo, a ua o, o le taulamalama. Faalautele lava la tala ia. Faatulou foi ona o lea ua pei e ua tatou faaaogaina ma tatou faasoa ona o le case a le itumalo mamalu ia Vaimauga 3. A o isi tagata ia ua o i sui tauva, e latou te iloa lava e le tutu, e le manumalo, ae mafua ona alu, fai mai alu, e le o, e te le alu o le amataga. Alu ae se i tatou pigia, tatou te pigia i le mea, aua e toe fai nei le latou mea lea, e toe fai nei, ma vaai. E toe fai nei le road show, e toe fai nei, e le mafai foi ona le toe omai, toe tufa tupe ia. Mea sili lea ua uma ona fai le tatou research. E leai, e leai, tatou te sosofaga lava le iuga lea, tatou te sosofaga. E i ai le tagata e manatu faapena. Ona maumau atoa lea o le taimi na alu ai. Fai atu ai foi. Toe foi mai laia i le vaega o le faasoa, o fea tonu e kolosi ai le laina, o fea e te faia ai le mea lea o le faaaloalo, a o fea e te taua ai loa se mea e tau o se faatosina? Ia, lea o le a avatu lou vaivaiga. A, le a avatu lou vaivaiga. O le faaaloalo, o lona formula, faaaloalo i le faaaloalo. That's it. E muamua ona usu mai o, ona tali atu lea o oe lea e malaga. Ioe, o le faiga lena. E muamua usu, o le ala lena lea e sapela mai e le auivi faa-Samoa, a alu atu se malaga, a alu atu se malaga, o ai e usu? A, ona e sapela mai e le auivi faa-Samoa ma ona vaogagana ma ana matafaioi le mea e tatau ona uia ma mulimulitai ai la le case o mea faapenei. A aliikia fanua, Pe malaga atu se isi e soli vale ou eleele, o ai e usu? E usu le nuu. O le uiga o le upu usu, o ai e amatamea. Ia manino le mea lea. Afai foi ua vevesi tamaiti, tulou lava, tagata valeina e le isi le isi, o le fesili a le Faamasinoga, o ai na mafua ai, o ai na usu? O le uiga lena o lena upu. Tuutuu loloto, e ese lava le usu foi lele, a, lou usu po ma le mea na e moe ai ma mea faapena, ae e fesili, o ai na usu, o ai na usu, o ai na mafua ai? Toe foi mai laia se i tatou vaevaetonuina ma tatou iloiloina le uiga o lea mataupu. Tuu la i le Faamasinoga le tulaga o le legal side of things, ae tatou talanoa faalauaitele leaga o oe o le matai, o au o le matai, o oe o le Samoa, au o le Samoa. Let's discuss this. O fea tonu e te tago e aveese mai ai le mea e tau o le faatosina ma le mea e tau o le faaaloalo i faaaloaloga? Manatua, o lea ua uma ona fai atu le tala, o lea ua aloaia i totonu o le Faamasinoga, la ua aloaia. Lona uiga o le taimi na fai ai le road show, tick, la e fetaui le time frame. E faataga ni road show, tick, la e faataga. Tatou o loa la i le aganuu e tatou, tatou e differentiate le upu lea. O fea tonu leaga lea e fai mai le mau a nisi, e le tatau lava ona avea ni tupe i na mea. Oh, really? O anafea foi na fanau ai le polokiki? O anafea na fanau ai le polokiki? Ou te masalo pe faatoa 60 tausaga o le polokiki. Ae le mafai taulia tausaga o le aganuu e te faaaloalo atu, faaaloalo mai. Faatoa 60 tausaga o le polokiki ma mau ia. Pe a faapea e sao lau, lau tau matau. A o le aganuu faa-Samoa, e te soifua mai, ou te ola mai, ua leva ona tamau ma malu. A malaga ma aliikia fanua, e usu le nuu. Na ona uma na usu o le nuu, fai le latou fafaga, fai le latou meaai, fai le latou tausiga, fai a latou faalavalava, fai a latou mea uma. O le a le mea e fai e le malaga ae le i toe foi? Ai lolo, tulou, folo molemole, tuua faapoevaga. O fea o mea na e fai e le, e le malaga? Leai. Seivagana ni malaga mai Papua Niu Kini. Ia, ou te iloa foi Papua Niu Kini e iloa fai meaalofa. Ioe. Ae o le faa-Samoa e faaaloalo mai, taui le alofa i le alofa. Sau ma le talalelei, tamau ma le mea lea fai mai, fai le alofa i le tatau i ai. E vaai la i ai. Ia ona fetagofi laia o le aumalaga po o i latou i ni mea o i latou taga. Ia ma fesili atu le isi i le isi, o i ai alii ni nai mea i au taga, mai a ua leai foi ni pepa aumai siliva. A omai, ia o le a fai i fea? O le a tifa to i le moana le faaaloalo maualuga a le aiga. O fea e fai ai? O ai e tua i ai le faaaloalo ma le gapatia ma le afu liligi o le itumalo lele ua fai mai? O outou toe faafofoga mai foi Samoa i le faasoa, aemaise lava i latou lea e pei e fiafia e lama le aganuu. E i tagata, o le fiafia ia e faaaoga faiga faapolokiki, faaaoga faiga faakerisiano e aloalovao ai ona o lo latou le fiafia i le aganuu. A lea ua ou fai atu au ia, leaga e mamae le tavae i ona fulu. O le ala la lea e mafua ai ona taui le alofa i le alofa. A uma loa ona faatietie mai outou i le maa salafa, o le a le mea e te tago e fai? E te fai se i se i se i matou foi toe toe vili mai se i se isi aso se i faatietie mulimuli ai outou i le maa. O le faigofie ia o le faa-Samoa i e e filifili e talia le faa-Samoa. Ae e lualuagia loa e le tagata ma tau faufauga foi lele i tua, oti loa ma si a tatou amio. Faasoa lena i lenei vaega o le afiafi. Ia te au, o lou taui o le alofa, o le faa-Samoa lena. Faaaloalo i le faaaloalo. Afai foi o lea e te faafofoga mai, taatia le faapolokiki. Afai foi o lea e te faafofoga mai a o oe le tagata e fiafia na o lou sapo, sapo, sapo o manuia, receive, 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 ae e te le fia give. E te musu e, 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 e te foai ma tatala lau ato ma mea faapena. Ia, fai faalelei lou olaga. Ioe, e le lelei. E le lelei lena mea. Ia te au la, ou te le a i ai se mea e sili ona ou fefe ai, ou te fefe tele ae aapa mai le Tulafono e faaselemutu le faiga o le faaaloalo matagofie lenei a Samoa, o le faaeaea mai e tali atu. Lena. Afai e i ai se mea tatou te tutū faatasi ai Samoa, e le tau tutū na o faleupolu ma matai. Tatou o le Samoa, o oe o le Samoa, o le Samoa, e mamafi i lau aganuu. Tatou tutū faatasi, e tete'e le mea lea ma le mau lea, faapea mai, e tatau ona faaaloalo mai ia, ia, ia itumalo ma aiga ma mea uma, ae na o le tou aai lava, tutū i luga, tofa soifua. Leai. Tufanua, tulou. E tufanua tele, tulou lava le gagana. Ua, ua, o i ina la, ua ou talitonu ai loa i le upu lea, e le gata ua sui faiga, a ua sui ai ma faavae. Tatou apoapo pea ua lava a faiga e sui, ae tumau le faavae. Ae sui loa faapea ma ioe mai le Faamasinoga ma le Tulafono faapea mai, leai, a tou o e fai road show, tusa pe afio atu le Tamaitai Palemia, tusa pe afio atu le Afioga i le Fofoga Fetalai, tusa pe afio atu, o le a taai faafala ma taifale uma outou. Na o le tou tausami lava tau le tou feau, toe fuli mai tou tua. Tusa pe sasaa le afu o itumalo, tusa pe faaaloalo atu itumalo, aua tou te popole fua i ai. Tau apoapo lava le tatou Tulafono. Oh. Ia, o le a foi le aoga o lena Tulafono ae masofa ma manumi ma, ma ioe, manunu ai le tatou faavae papa o le faa-Samoa, faaaloalo i le faaaloalo. O le a foi le aoga? O le a foi le aoga e kulikuli ai lou sao i luga o le aualatele ae lavea ai lau taavale ma sakia ai lau taavale fou? O le Samoa lava ia ma ona faavae papa, agalelei atu, agalelei mai. Taui le alofa i le alofa, taui le faaaloalo i le faaaloalo. Faasoa lena. E lenei vaega, o le mataupu la lena lea ua taatia i lumamea o le Faamasinoga, talofa i nai faamasino. Le uiga foi o lau tatala, o nei lava mataupu, ai foi lava toe aumai foi, ai foi lava toe aumai foi. Ae le uiga o lana tatala, ia, e i ai le isi tagata e naunau lava foi i le i'a, ia ae le manumanuia i le upega. O le faasoa ia o le faasoa faalauaitele. Aua ne i tetena i se finagalo, aua foi ne i faapea. Leai, afai foi e tatou te talanoa i mataupu taua, leaga o lea o le a tau satia ai ma fesiligia ai pe se faa-Samoa, pe se faaaloalo, po o le mea, o mea uma o le a tatou faia, ua apalai uma i luga o le faatosina. Ua tatou vaai la tatou i le le lelei, laatigeia ai ma solipalaina ai le tatou faaaloaloga maualuga. E leai lava se isi o fai atu ona o se fia faimea. Aveese na manatu ma nisi o tatou faapea mai, ia e na foi lava na faasoa faapena le alii la laga. No. Pei lava ona ou fai atu, e iloagofie lava tagata e talatalanoa faatemeteme tulou le faafofoga ma talanoa tapepe ma talanoa maualalo i le aganuu ma le taua o le tatou aganuu, o le tagata e le malamalama ma le tagata e galu ese mai ai Samoa o ka faofao o le maketi i Apia e le i tautuaina ni aiga. Ia, tulou lava, o le tagata lena e fiafia i le ituaiga sikeili lena. Ae o le tagata na sisina lona afu i le tautuaina o ona aiga, sisina lona afu i ana galuega na tautua ai lona aiga, pe le i alu e fai se maumaga, ae afu e usu le taeao savali le mugala, i tulaga o galuega ma mea uma, tagata na latou te lagona lelei le taua o vaega tau faaaloaloga i le aganuu. Ia, faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi. Taualuga le tatou polokalame o le tautai ae. E i se lamaga ua le tautamalii lafo i le fogavaa tele. Faatalofa atu ia i le alo o le Tuiaana, afioga i le Tuioti. Ia po o lau faautautaga fesaesaeai. Ioe. Ia, e faigata e. O tama matutua o Safune ma Taulauniu, ae a foi Salemuliaga ma le tapuaiga. Faatalofa atu ia te oe le uso, tulou le suafa. Too Kaisala Too, ia, aemaise foi o Talivaa Mose, ioe. To, Toi, ioe. Samoata, Samoata, ia lena, faafetai ai ia te outou, faafetai finagalo, aemaise foi ou te iloa foi, e leai lava se isi o malaese se finagalo, aemaise foi tatou te le faapea tatou te fai atu o le a mea o ai e HRPP, o ai e FAST. Leai. Tatou sui tonu le mata o le niu, o le uiga o lau tala, ua galeleua e a faatosina, galeleua e a, la le ua fai le faatosina. Ah, la ua leua e a fai le faatosina. Ia, A o le upu mulimuli la, leaga lea ua ou faatofa atu, a o le upu mulimuli lava la e tatau ona fai ma too taumua o mea uma lava. Ia afai lenei la o le a tatou aveese le faatosina, afai foi la o le a tatou aveese le aganuu, ae fai mai le saunoaga a le Alii Faaola, o le alofa e fusifusia ai mea uma. Oh, Fiola e. O le a le uiga o lea tala Asiata o le alofa e mafaia ai mea, o le alofa, ioe, e ufiufi ai mea uma. E ke ika foi la ae ave sina tupe i nai tagata ona e matitiva si o tatou atunuu. Ioe, fai atu ai foi. O le a le mea la a, o le a le mea la a, la a fatuulu ma manu'a lou finagalo. Pe a ua ave sina tupe o sina seleni, fai atu ai foi o lea ua ou talanoa la faalauaitele ma tatou see mai le faakerisiano i le alofa, aua e leai se tuaoi o le alofa. Ua tiga ea ia te oe le ave o se tupe se i fesoasoani ai e totogi, atonu e avatu lena tupe o la e keep le cash power, e leai se pili o le moli, leai se pili o le vai. Atonu e avatu foi sina tupe na alofa i ai se faipule, o la e ua tuli le tamaitiiti ona o le leai o se pili aoga, o la ua aoga i ai. E, Fiola e kafefe. Ia, taofi le faasoa i lenei taimi ke fua koe alu se isi afa itula la e koe lauga Asiata i le faaleaga. A o le uiga o lau tala, tatou apoapo e toe faafoi mai le tatou Samoa na i ai i aso ia, o le alolofa ia. Leaga e i ai le mavaega a tama o lou eleele, Tupu i Vao ma le la mavaega ma Toilolo. E iā oe nei, ae iā au taeao. Atonu na misi oe i se tupe e avatu e le faipule i le taimi lena, ae le iloa po o oe lea e complain, le sifi lea o aeae i le faipule, le iloa po o oe lea o le a e inu i tupe a le faipule. Ioe, a, ioe. O oe lea na e alu ma molimoli ma e faitatala ma e fai atu ai foi, ma e tau faaosooso foi lele fai mai, ave, ave leaga na vaai atu lava ou maka o mogomogo le 20, ae lenei lava $20, na o le lua paugamoa uma, a, fai mai, ave, momoli, momoli, ave i le faamasinoga. Ae le iloa po o oe lea lea e matua e inu, e le iloa pe uma e te le o iloa, a o la e fai mai le Minisita po o le sui usufono lea ua tulai mai, ia, e uma loa aumai si tama la, si toeaina la lea o, e uma loa aumai si toeaina lea o Fagaia e aumai e ave taavale leaga ou te alofa i ai, e tau e sau e ave taavale ia te au, ia se i maua ai se tupe a si ona aiga. Oi vaai, ae le iloa e le sui usufono, o Fagaia lea na alu faapa na ia i tai. Taualuga le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, faamagalo se lamaga ua le tautamalii lafo i fogavaa tele. Alofa tele mo outou. Tatou feiloai i le vaiaso fou ona o le tatou polokalame a le Tautai Ae i le aso a taeao. Lea o le a tuuina sao mai Samoa i le tofa vaai nā folasa. Ia, ae faafetai foi i le mafutaga ia i le tatou polokalame i lenei aso. Asiata, Falemalu, alofa tele mo outou. Soifua ma ia manuia.